Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, zoo siab tuaj ntsib nej nyob rau lub sij hawm no. Hnub no yog hnub tim 4 lub 12 hlis ntuj xyoo 2021. Lub hli xiab saum ntuj kuj yog tas nyob rau hnub no ib tsoom Hmoob sawv daws. Tag kis mus kuj yog lub ib hlis xiab, xiab ib xiab ob xiab peb mus yog lub xyoo tshiab ntawm lub hli saum ntuj lawm lauj ib tsoom Hmoob. Raws li peb sawv daws twb hnov xov xwm ua ntu zus hais tias, nyob hauv lub teb chaws Los Tsuas peb cov Hmoob tau mus nrog luag ua nom, tau mus sab laj nrog tsoom fwv Nplog hais tias yuav kom peb Hmoob no los mus koom siab noj ib lub peb caug. Yav tag los ib txhia kuj noj rau lub ib hlis, ib txhia noj rau lub ob hlis, ib txhia noj rau lub peb hlis. Yog li no mas hnub no lawm tod kom peb tsoom Hmoob sawv daws peb yuav tsum tau es ka phaj koom siab koom ntsws los noj ua tib lub xwb. Nej hais tias yuav kom yog tiag tiag mus lub 12 hlis saum ntuj, lub 12 hlis tag nrho lub ib hlis pib tuaj mus ces peb Hmoob yuav tsum pib peb caug li lawm ntag mas thiaj li yog no yog. Yog li no mas kuv mloog rau tej nom tej tswv lawv tham mas, yog hais tias yuav muab ua raws li ntawd no ces nyob hauv lub teb chaws Los Tsuas no peb Hmoob feem ntau yog tub liaj tub teb tub qoob tub loo, ces yog lub 12 hlis tas zoo li tam sim no na, lub 12 hlis tag nrho es pib noj no ces niam txiv pej xeem tej teb tej liaj teb tseem tshuav ntau lawm. Tej qoob tej loo haj tseem tshuav ntau, nag nug yuav noj tas ces cov ua qoob ua loo los yuav tsis qab siab noj no. Cov tub lag tub luam tub nom tub tswv muab noj thaum twg los tau yog. Tab sis mas tub liaj tub teb mas qoob loo tsis tos yus. Yog no ces tej nom tej tswv lawv thiaj hais tias nyob hauv lub teb chaws Los Tsuas no ces kom cov tub nom tub tswv, tub lag tub luam ho rub lub siab ntev thiab es los mus noj rau lub ob hlis xiab mam li pib na. Ces yog muab hais raws li tej nom tej tswv lawv tshaj tawm no ces yog lub ob hlis peb mam noj no ces tseem tshuav ib hlis tom ntej os. Peb cov nom Hmoob lawv tham rau nram xov tooj cua na mas tseem tshuav ib hlis tom ntej peb mam noj. Tab sis nyob rau tam sim no raws li kuv mloog xov muaj qee thaj tsam maj kawg xwb lauj, zoo li yuav noj lawm xwb no lauj, yog yuav noj hnub no lawm no lauj. Mas tsis paub tias tej nom tej tswv lawv hnov mas yeej hnov lawv tshaj no xov tooj cua Hmoob tuaj lawm ntag, tab sis mas tsis paub tias lawv puas ua ntaub ua ntawv tuaj rau tej lub xeev tej lub zos na, es peb Hmoob ib txhia zoo nkaus li maj ua luaj thiab no na. Yog peb tej no xwb peb twb koom siab tsis tau mas ib tsoom Hmoob sawv daws li yam mas peb txhob tham kiag. Tuaj ntsib sawv daws nyob rau hnub no tuaj tham txog peb nqe lus tseem ceeb rau peb sawv daws tau mloog. Ib, yog tham txog kab mob sib kis nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas. Ob tuaj mus, yuav tuaj mus tham txog tus kab mob sib kis tshiab Omicron uas tam sim no ne nws kis los txog pes tsawg lub teb chaws lawm, thiab nyob rau sab Asia zoo li peb teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib ne los txog qhov twg lawm, lub teb chaws twg lawm no na. Txuas ntxiv ntawd yuav coj peb sawv daws mus mloog txog xov xwm nyob rau lub teb chaws Thaib. Nyob rau tam sim no kiag raws li xov xwm Thaib tau tshaj tawm hais tias tam sim no cov dauv tawm nyob rau lub teb chaws Thaib tsim tau ib hau tshuaj los kho tus tib neeg mob laub ej zoo tu qab nrho lawm no lauj. Yav tag los peb hnov cov kab mob laub ej tshwm sim rau hauv lub ntiaj teb no mas tau ntau xyoo dhau los lawm tab sis tsis tau muaj ib tug dauv tawm twg, tsis tau muaj ib lub teb chaws twg tsim tau ib hau tshuaj yuav los mus tua tus kab mob laub ej kom tu noob nrho. Cov tshuaj lawv kho kab mob laub ej, kho cov neeg mob laub ej tam sim no ces tsuas yog tshuaj npas thaus, lus Nplog tias tshuaj npas thaus, lus Hmoob ces yog tshuaj loog xwb na yeej muab hais na. Thaum mob mob huam huam cuag cuag leeg ntawd lawm ces noj rau ces kom nws ntaug, nws ib yam li tias nws loog mus ces nyob taus xwb no lauj. Mas tam sim no teb chaws Thaib tias cov dauv tawm teb chaws Thaib tsim tau cov tshuaj tua cov kab mob laub ej no tuag tu noob nrho lawm ntag no yog. Es coj peb sawv daws mloog thiab tias lawv muab yam twg yam twg coj los sib tov na. Txij ntawd no mus coj peb sawv daws mus mloog txog xov xwm kab mob sib kis nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas, tus kab mob virus corona. Raws li cov nom tswv muaj feem xyuam saib xyuas txog cov kab mob corona nyob hauv lub teb chaws Los Tsuas tau tshaj tawm hais tias nyob rau hnub no kuj yog ib hnub uas muaj tus kis tau tus kab mob COVID 19 tsawg me ntsis tuaj, uas yog muaj tus kis nce tshiab tuaj nyob rau hnub no kiag yog 969 leej. Nyob rau ntawm 969 leej ntawd muaj xws li no: nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas muaj tag nrho 430 leej. Nyob rau Vias Cas muaj tag nrho 108 leej, nyob rau Luam Phab Npas muaj tag nrho 72 leej, Xais Nyab Npu Lis 56 leej, Npos Kiaub 48 leej, Ub Doom Xais 40 leej, Phoos Xas Lis 39 leej, Xas Vas Nas Khej 30 leej, Cas Pas Xab 28 leej, Xais Xus Npun 21 leej, Huas Phas 18 leej, Xias Khuam 18 leej, Npus Lis Kham Xais 15 leej, Kham Muas 12 leej, Xas Las Vas xya leej, Xes Koos plaub leej, Ab Tas Pws ob leej. Cov no yog cov sib kis nce tuaj tshiab nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no cov kis kab mob COVID 19 hauv lub teb chaws Los Tsuas tsawg me ntsis, tiam sis cov tuag los ntawm cov kab mob COVID 19 nyob hauv lub teb chaws Los Tsuas ho coob dua ntais tuaj thiab no na. Nyob rau hnub no kiag xwb muaj 10 leej cov tau tas lub txoj sia los ntawm cov kab mob COVID 19. Plaub leeg nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, tsib leeg nyob rau lub xeev Vias Cas, thiab ib leeg yog nyob rau lub xeev Huam Phas. Hnub no kuj muaj cov tau tas lub neej txoj sia coob tshaj txhua hnub thiab. Txhua hnub dhau los mas xya yim leej, tsib rau leej, hnub dhau 10 leej lawm. Txuas ntxiv ntawm no mas yog coj peb sawv daws mus mloog txog xov xwm nyob rau lub teb chaws Thaib tau tshaj tawm nyob rau hnub no kiag hais tias, nyob rau lub teb chaws Thaib cov doctor lawv tau tshawb nrhiav los yog tshawb fawb tau ib hau tshuaj los mus tua tau tus kab mob lauj ej los yog tus kab mob HIV lawm no na. Raws li peb sawv daws twb hnov tej xov xwm kab mob lauj ej, cov tib neeg kis tau tus kab mob lauj ej nyob hauv lub ntiaj teb thiab cov tau tas lub neej txoj sia nyob rau txhua txhua xyoo mas coob kawg nkaus na. Tiam sis kab mob lauj ej yog ib yam kab mob sib kis los ntawm kev sib daj sib deev ntawm kev nkauj kev nraug. Yog li no tus tib neeg nws muaj ej lawm, nws muaj tus kab mob HIV no lawm, lawv npog nws heev, lawv tsis tshua qhia nws na. Nyob rau lwm lwm teb chaws mas tsis paub tias li cas, tab sis teb chaws no mas ib tug twg yog hais tias nws mob lawm mas lawv tsis tshua qhia hais tias nyob rau lub zos no muaj ib tug, nyob rau lub zos tod muaj ib tug zoo nkaus cov kab mob corona no na, ces lawv tsis qhia na. Vim yog ib yam uas yuav muab hais los mus tias yog kev txaj muag na, tab sis kuv xav tias yog qhia li cov kab mob corona no, haj yam yog ib qho zoo lawm yog qhia. Kuj pom tau tias, yawm thaub no npe hu li no nyob rau lub xeev no mob lauj ej lawm na, no ces sawv daws ceev faj, kuv xav tias yog ib qho zoo, tab sis mas lawv tsis qhia li, lawv tias rau hnab na. Thaum twg mus nrog lawv ua nkauj ua nraug mas rau hnab na, hais li no xwb tsis qhia tus tib neeg ntawd na. Qhov ua rau leej tib neeg mob coob npaum li no thiab na. Mas tam sim no xov xwm tawm hauv lub teb chaws Thaib tuaj hais tias cov doctor Thaib lawv twb tshawb fawb lawm tau ntev lawm, los txog rau tam sim no lawv txoj kev tshawb fawb tiav los lawm, lawv tshawb tau ib hau tshuaj tua tau cov kab mob lauj ej tuag tu noob nrho ntag no lauj. Mas lawv twb sim peb leeg lawm. Ib xyoos tas los no lawv twb sim peb leeg, lawv twb muab peb leeg coj los mus sim cov tshuaj no, pom tau hais tias los txog rau tam sim no na, ib xyoos dhau los txog rau tam sim no, peb tus neeg ntawd ces hauv nws lub cev tsis muaj ib tug kab mob lauj ej li no lawm, ces du lug rug ua neeg dawb neeg huv lawm no lawm. Yog no ces tam sim no Thaib tias Thaib yog thawj lub teb chaws uas tsim tau cov tshuaj tua cov kab mob lauj ej no ntag no lauj. Thiab tom ntej no leej neeg yuav tsis tau ntoog mob, yuav tsis tau yug tus kab mob lauj ej no mus ntxiv, ua li peb muab hais yuav tsis tau yug cov me no mus ntxiv lawm no lauj. Leej twg mob lauj ej los muab cov tshuaj no kho xwb ces ua nws kab mob lauj ej tuag tu qab nrho no na. Mas nyob rau ntawm hau tshuaj no mas lawv muab tsib yam nroj tsuag khoom ciaj sia coj los mus sib tov ua no yog, tab sis muaj qee yam yuav kuj tsis paub tias lus Hmoob hu li cas. Yam thib ib ntawd raws li kuv mloog xov xwm teb chaws Thaib os, yog cov txiv no kuv kuj tsis paub tias lus Hmoob yog txiv dab tsi, tab sis mas nej sawv daws ntsia ces nyias mam li mus tshawb nyias thiab, muaj sij hawm mam li mus tshawb tuaj peb mloog thiab vim lub caij nyoog sai sai. Yam thib ob tuaj kuj yog cov lauj vag na, cov lauj vag nyob pem nruab nqhuab na. Yam thib peb tuaj yog taum daj, cov niag peb Hmoob cov taum pauv taum daj ntawd na. Yam thib plaub tuaj yog txiv cuab thoj na. Yam thib tsib tuaj yog cov txiv maj nga. Hais ces hais lus Nplog xwb yog tsis paub tias lus Hmoob hu li cas los cov no na. Cov txiv maj nga dub na, nyob rau teb chaws Nplog no mas peb yeej cog kawg thiab nyob rau qee thaj tsam cov txiv maj nga dub ntawd. Lawv muab tsib yam no coj los sib tov ua ke ua ib tshuaj ib hau tshuaj, ces coj mus kho leej tib neeg cov kab mob lauj ej zoo lawm tiag tiag no lauj. Yuav muaj tiag no ces lub ntiaj teb no tej zaum sawv daws kuj yuav dim cov kab mob lauj ej no thiab. Muaj coob tus niaj hnub no tseem nyuaj siab kawg no tsis qab pw tsis tsaug vim kis tau tus kab mob lauj ej. Peb Hmoob mas peb hais tias leej twg mob rau yam uas chaw mos los yog mob rau yam khoom poj niam txiv neej ntawd peb tias mob lauj ej no, Hmoob hais tias mob lauj ej no mas tiag tiag mas tsis yog. Nws muaj keeb ceeb, muaj kib li vaj, muaj ib qaib, muaj ntau ntau yam mus na. Ces kho kho zoo lawm, kho kho zoo lawm ces peb Hmoob tias, o, kuv mas muaj hau tshuaj zoo tas tas lauj, kuv kho tau cov niag mob lauj ej lawm. Dag xwb os, nws lam dag nej xwb na. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav tsim tau ib hau tshuaj los kho cov kab mob lauj ej tag los xwb os. Ho cov mob es sawv daws kho tau mas nws tsis yog lauj ej tiag tiag, nws tsis yog tus HIV tiag tiag na, tus HIV tiag tiag mas kho tsis tau li os. Tsuas yog maj mam noj tshuaj, maj mam noj tshuaj, maj mam rhaub tshuaj haus kom yus lub cev nws maj mam loog maj mam loog, thaum twg hnov chua leeg ces haus rau no xwb na. Ho txuas ntxiv ntawm no yuav coj peb sawv daws mus mloog txog xov xwm hais txog tus kab mob COVID 19 tshiab uas yog Omicron ntawd. Raws li xov xwm tau tshaj tawm hais tias los txog rau tam sim no kiag xwb tus kab mob COVID 19 hloov cev tshiab no nws tau nthua dav mus li ntawm 39 lub teb chaws thoob plaws hauv lub ntiaj teb no lawm. 39 lub teb chaws. Cov tib neeg kis tau tus kab mob COVID 19 hloov cev tshiab tam sim no nws twb nce txog ntawm 432 leej, coob tshaj yog nyob rau Africa qab teb nws muaj 100 tawm leej. Kis mus thoob tsib meem av hauv lub ntiaj teb no lawm no lauj, ua li Nplog hu tias thaj bib na, hab thaj bib, kis mus rau hab thaj bib tsib meem av hauv lub ntiaj teb no lawm no lauj. Mas lwm lwm thaj tsam kuv tsis tham, kuv tham me ntsis cov teb chaws uas peb Hmoob ho nyob thiab ho nyob ze thiab na. Nyob rau lwm lwm ntsuj av ces kuj muaj Flaaj, muaj Australia, muaj America, Canada, cov no yog nyob rau lwm ntsuj av nyob deb, peb Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib. Ho nyob rau sab Asia, nyob rau sab Asia uas ze peb Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj muaj xws li no, nyob rau teb chaws Malaysia ne, Thaib sab nrad lawm los ze ze lawm tsoom Hmoob sawv daws. Nyob rau Malaysia, nyob rau Hong Kong ne, Nplog sab pem ne kuj los ze kawg. Nyob rau Kaus Lim qab teb ne, Kaus Lim qab teb thiab Singapore, cov no yog cov teb chaws lawv tshuaj ntsuas tau pom cov neeg mus thauj cov kab mob corona tshiab no los txog lawm no lauj ib tsoom Hmoob sawv daws. Yog ntawd tam sim no koom haum saib xyuas kev nyuam huv ntiaj teb tau nqua hu rau ib zej tsoom nyob hauv lub ntiaj teb no ces kom sawv daws tiv thaiv zoo. Cov no mas kis nrawm heev kis sai heev tab sis nws tsis tshua mob pes tsawg no na. Txhais tau hais tias thaum kis rau leej tib neeg lawm ces tus tib neeg ntawd yuav hnov mob tsis tshua heev na, tab sis mas kis sai thiab kis yooj yim heev no na. Ces hnub no tuaj ntsib cov niam cov txiv cov phooj cov ywg li no xwb. Yog hais tias ib tsoom Hmoob sawv daws leej twg ho noj tsiab peb caug nyob rau hnub no ho lwm qaib lwm sub nyob rau hnub no los sawv daws yuav tau ceev faj thiab. Lwm yuav tau mus nrug deb me ntsis, yuav tau npog ntaub npog qhov ncauj thiab lauj, 2 mev 3 mev na mam li mus ib tug, maj mam ua siab ntev. Tsis txhob mus nyob ua pab ua pawg li dhau los thiab vim tej nom tej tswv lawv txoj cai lawv yeej tsis pub thiab, yuav tau thaiv yus tus kheej thiab. Lub xyoo laus ho leej twg ho tas nyob rau hnub no lawm los tsuas kom txhua tsav txhua yam kev phem kev liam kev qias puas tsav yam kev mob kev nkeeg kab mob covid corona virus dab tsi los xij peem nrog lub xyoo laus mus na. Txawm hais tias mus rau rooj teb twg los xij tab sis thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws noj qab nyob zoo tsis txhob ntsib txog tej virus corona virus tshiab virus qub. Thov kom xyoo no mus rau lwm xyoo puag puag tom ntej, sawv daws tsis txhob ntsib, sawv daws noj qab nyob zoo, muaj lub dag zog khov kho rau lub xyoo tshiab no mus. Cov noj peb caug lawm los kuj yam nkaus li, cov tsis tau noj los kuj yam nkaus li. Lub xyoo laus saum ntuj lub hli xiab ces tas nyob rau hnub no, kaj ntug tag kis cov tseem tias tsis tau noj peb caug los lub ntuj yog lub ntuj tshiab mus lawm es kom sawv daws tau yam tshiab txais tau, ua li peb Hmoob hais qab tshiab los kom tau noj, qab tshiab los kom tau haus, txhua tsav txhua yam raws nraim lub siab xav ntag.